Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Nga orasyo amin, papagayam, ti pakasaritaan nga intay ikanbiya kita, ket naggapoy ti pagayam tayo ang nagpailinged itinaga na Rudy, adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Gapoy ti kalukwan nga aramid ko, pinanawan na ti asawak. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Rudy, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Awanan ti may saan ko abagas Rudy. Anyamot tan ti kastoy abyan. Ti ko nam idi agar-aram kapay kanyak kat saan mo ngay palubos nga agbisina. Anya nga ita. Kat, kun kunak lang ba't atap no song batan nak? No amok la kumaasadot kagayam. Jak la kuman asawa ken ka. Di man la sumardang tangiwat mo ako na akon. Mapankamot nga minagsapol iti trabaho ma. Awan nga rod masapulak. Ado dita, no talaga desidido ka. Awan ko naklang arutan. Kasano tangarod itan? Agmalam asaan taamangan kasta ka di? Mapanak umutang ka ni nanang. Di ka lamaasyan ka ni nanang mo. Imbis nga iso ti ikam, isupay ti utangam. Saan ka matama o awatan? Itataagi remedyo agunggat kamat nga raw. Gaputa siyak ti mababain iti aramidam, Rudy. Ay, una yun, Rudy. Sika nagdakalan a karne. Umay ka umutang iti bagas kanyak. Ay katuwala, taawan mo't sabali nga umutangak nanang. Apay nga binadi kag trabaho. Awan nga rod mabiru ka. Ay, ti ko namkit de. Talaga asadot ka. Pautangan da ka diti bagas wano saan? No kunak ngay asaan. Kakaasi ak man na sir-sir muna ni Jenny naawan mautang ko. Ang lalogat mabisinday jaya na padak. Ay, unay kalakit din ayat. Saan ka lakuman anangas asawa? No saan mo matakabaulan ti agpamilya? Ikan nakit din iti bagas nanang. Pangasayo, di kayo sao-asao. Anda kayo mo't nanang? Anya ti kagarayaw? Embaya, ta siya kung tinagbirok iti trabaho para ken ka. Tapno saan ka kanayon nga umay dumawat iti bagas ko. Saan adawat dahil nanang? Utang. Kano pa yan nagbayad ka kadag iti ot-otangam kanyak? Into na da trabaho ka. Jack lanam namaan ang makabayad ka. Gaputa sadot ka man. Ninanang mat. Awan na pulos bilib yun kanyak nga anak yaw. Ay, talaga nga awan, Rudy. Ay, anya gayam di kunayo na birukan nyo at trabaho, nanang? Ni Madam Lucy. Aga sa pulan iti mangsukon ken mangitulod iti anak na iti ilay. Taagad adal ket nga rod. Sikati agbalin a driver na. Ngam ti tricycle dati usaram. Ano sa munda di a trabaho ngam ti awan. Sige, nanang. Ano sa? Ingka nga rod makisao ken ni Madam Lucy di balayda. Imayak, Madam Lucy, agkasapulan kayo kano iti mangitulod iti anak yo iti pagadalan. Imbagmat tay may ka, Rudy. Wala, kasapulak ti trabaho, Madam. Masapul nga itulod mo ti anak ko iti alas 6 iti agsapa, kan sukunam iti alas 5 iti malam. Sige, ang rod, Madam. Ited ko ti sweldom, tunggal kinsenas kan katapusan. No problem, Madam. Apaman na maitulod mo ti anak ko iti agsapa, yawid mo matlaang ti tricycle. Nawayakan iti dayta nga oras, kat subyang tulangan ti anak ko iti malam. Ariglado, Madam. Tandaan awan sa bali a pangusaram iti tricycle. Pangsukon mo lang iti anak ko. Apaman na maitulod mo ti anak ko iti pagadalan, itulod mo matlaang diti balay. Well, Madam. Nasaya at matngarod tadan trabaho. Well, ngarod bakit? Anyam orayan tapay ti kinsinas, sakbay makasweldo ak. Sana balin tinapatag, ada urayon ta sweldom.
Sigurado nga agbayagak mat siguro iti dayto a trabaho ta naglakamot. Talaga Anya pa'y lang ti biru kam nga iti dayta trabaho. Ayos ti trabaho ma, pare. Pag kunaamat pare. Una, tanaway ati oras mo nga ginom. Ay wala niya. No may tulad ko lakit di iji pagadalan ti anak ni Madam Lucy. Mabalin ko ton, tiya ginom. Ayaban kanto pare, no adawayak ta, ginom taman iti balay. Alaman nga pare. Nabayagan tinawdi anak karamanak iti arak. Nabayag mo't ngamin nga awan trabaho. Ang imbag no saan nga gungat ni misis mo no aginom ka? Saan nga gungat na jay? Tadamot ton trabaho. Kan jak ibagakin ko nga aginumak O sige pare, ayaban kanto, ta ginom ta. Okay pare. Ito hindi sweldo kiti kinsyenas bakag. Nasayat mo't. Uray kasano, adamay gatang iti bagas ken uray itlog laeng. Makaamu ka nga roda namang niya na iti sweldo. Basta saysaya ato man ang ti trabaho ma. Iti kasta, agbayag ka. Uwin bakit? Saan ka kadi ang madanagan? Di pare Benson matimang parpara kanya. Saan tingak man? Ape ka di pare? Tumagas ka pa yata ginom ta pare. Nagsama matan pare. Una tap no makaduta. Iyawid ko pa yung ti tricycle sa agsuble. Tapay nga yawid mo pa lang ay. Iparadam dito yan, tapno saan ka nga gawid. Ay wala niya. Saan mat siguro amaamuan ni Madam Lucy ajak inyawid iti balay dati tricycle. Tadamot trabaho na. Ala, umay kan. Iparada man na sayad na ita tricycle iti likod ti balay, taginumtan. Diyos, bate ka mo tayo. Karigatak tiyak mariho. Sa pula na sukulat ka na ko ni Madam Lucy. Nalalawak pa ikin din. Sa partakak iti tiyak pataray. Darasak makadanon. May dong parkumutan di tricycle. Makitam ti aramid mo, Rudy. Pasensyakan bakit? Nagawis tumot na dya pare Benson. Uray manupay a Benson ti mangawis ken ka. No saan mo akayat? Awan maaramidan na. Anyangit ti ko na ni Madam Lucy. Napalalo apong tut na. Imbaglakit din. Ta saan mo akadwa ti anak na idi na disgrasya ka. Kaya't nakngatapay nagtrabaho ken ko ana bakit? Namnamaem ka di akayat nakapay. Inikat na kan. Ken saan na pay nga inted ti sweldom kapo iti perwisyo nga impay mo ken kuana. Anya? Ay na, Rudy aya. Kaano ka nga tangag balbaliw? Awan pa'y pakaay-aywan nga aramid mo. Nanang, umayak manan umutang iti bagasyaw. Ay na, Rudy aya. Makaumamatan ti kasta nga style mo. Insapulan ka iti trabahom. Ngaman niya ti inaramid mo. Pasensya kayo, Nanang. Dahil ito mo ta Benson. Agsapol ka iti trabahom. Agsapsapol ak mo. Tulungan dak man rin ngagsapol, Nanang. Hala, tulungan kang agsapol iti trabahom. Nga mao di dayto yan, Rudy. No agaramid kan tupay iti kalukwan, makamu ka iti biyag mo. Saan kanto natulungan? Kan saan kan apautangan? Uy, Nanang. Apay nga pare, di ka matan makit-kita lumabas di balay. May katak iti trabaho, gapukin ka. Ha? Apay nga sak matan ti pabasulan pare. No saan ka song-song, saan ako nabartak iti daydi panaginom ta. Naidungpar ko lakat nga ti tricycle. Di ka man nagpabasol pare. Tadi ka mat manawang agtagay. Kaslasan ka mat ngamin na nakaramraman iti arak. Hanggang no saan nak nga inaways, saan ako naginom. Alangarot pare, manipod dita. Saan ka nga awisan nga ginom? Total, agpabasol ka ba? No addasan anasayat, mapasamakin ka.
Apay nga, di nakmutan kasasao. Bakit? Gaputa pirmi ababawik anak kay asawa ken ka, Rudy. Nagsayati ka sa saad ko iti den na dagiti naganak kanyak. Nga manipod na kay asawa ken ka, napadasa kong tinagbisin. Pasensya ka lang kuman na. Bakit? Hindi ka matanagan. Tay karigatak tiyag sapol iti trabaho. Rumbang laang. Tano saan ka pa'y laang ang makasapol? Panawan kan. Agawid akon ka dagiti dadakkel ko. Pangasin ko mamata. Bakit ka di nakpanawan? No saan mo akayat apanawan ka? Aramidam nga rod ti obligasyon mo. At damanan ang kasapulan iti driver, Rudy. Asinaw na na. Ni Madam Hilda. Ay, tay balaw nga ado ti jeep na. Wan, siya tinakipakpakaasi nga alaan na ka. Kat pangaasim tagsingsingpet ka. Saan ka kuman nga agin inom? Ikarik na nang. Sumarding ako nga ginom. Alaga Rod, mapan ka makisao ka ni Madam Hilda. Wala nang. Itamot lang, mapanak. Impagpagapok itinam, iso nga inawat ka, Rudy. Agyamanak, Madam Hilda. Saan mo ko mga ululitan ti inaramid mo, idi na disgrasya ka, gaputan na ginom ka. Saan na maulit na dyan, Madam? Nasaya at mat. Kaya't ko abinigat nga itad mo kanyak ti boundary ti jeep ko. Nalawag ka di. Sige naisuti ko na ayaw, Madam. Alangarod, mangrugikan, inton bigan. Good morning, Madam Hilda. Anta akon. Ala akong ti jeep nga ipasadak. Nagsapa ka matan. Nagkape ka din. Saan pa'y, Madam? Awan kape, iji balay may. Ala, umunag kape nga rod, tagkape ka. Kan agar mo sar ka, tapno adda pamigsam nga agpasada. Ay na, agyaman naklaunay, Madam Hilda. Nakapimpintas ti balay ni Madam Hilda. Sayang lang, tawan asawa na, kat ubing pa'y may. Nagswertikit din kag bali na may kadwang asawa na. Napintas lang arudan. Baknang pay. Nakasingsingpot pay. Saan anaimot? Makadlawak sa ken ka, Rudy. Nasapsapa pa ngam nakadigos kan. Kababain numaladawak, bakit? Nasaya at matanagnakam kan. Amumon nga ikanti importansya ti trabahom. Siyempre, bakit? Maglalo kat nasingpot ni Madam Hilda. Maarmusar ka pa'y Saan? Ijayak ton balay da Madam Hilda nga agarmusar. Anya? Libre ti armusaryo? Uwan, bakit? Kanayon na kaya ba na mga armusar? Tapno adda ka no pamigsak nagbiyahe. Adda na panunot kong aramiday. Anya nga tanong padasok tiyag daton ka ni Madam Hilda. Siguro, saan nan nga alaan ti boundary no maadaan kami ti relasyon? Imposible, adi nakayat. Kat awan mo't asawa na. Nangruna kat ubing pay. Angam, kasladyak maiturad nga armon iti personal. Iso nga i-text ko langan. Ibagak nga gayatakin ko na. Nagpuskol ti rupam asumango pa ilaan kanya. Saan ka di ako nak nga isublim ti jeep iti garahe? Kat saan kan nga agpakpakita kanya? Pasensya kayon, Madam. Angam, imbagak lang mat ti marikrik nak. Baka basula ka din o agayatakin ka. Pagan ano ka kuma? Kat addan asawam? No day tati panggap mo ang nagtrabaho kanya, saan ka ngagbaligi? Pangasim ko, Madam. Saan nak ngay katon, tawan pagtrabahwak. Saan kun aparikot day ta? Ala, pumano kan? Awanan ka itibain? Isumat lagayam akanayon ka amasapa amapan iti balay da Madam Hilda, gaputad da nangisit a planom? Ha? Kasano ana amuam? Kinasaunak ni Madam Hilda. Sorry, bakit? Pakawanan na ko, ma. So,
Sorry mat, Rudy. Ngam panawan kan. Agsinatan. Manipod nagden nata. Awan pa'y nasaya at nga impay mo kanyak. Puro amin sakit tinakam. Pimanaw ti asawak, Mr. Lonely. Ket saan ko ama pabasol no inaramid na ti kasjay. Ket iti ipapanaw ti asawak nakapagpanunutak. Ita, addan nastrikak at trabaho, ket ikarkarigatak ti saan manen ama kaaramid iti basol. Kastan, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Rudy. Agyamanak pagayam, Rudy, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, itultuloy mo ti agbalbaliw. Anya ti ammom, no maamuan ni bagat mo ti panagbalbali mo, subyan na ka. Ditan gagayem ti naggibusan ti pakasaritaan ni Rudy, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kan insurat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Verdi Paclay. Sound effects, Triple R. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Vicky. Asaan nan nga inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, sinayang ko ti gundaway. Gapo ta pinaluspusak ti kinanamay nga agpaay kumakanya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Vicky. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Rumwar ka manan kat sumipngetan, VK. Ang kikita kami kadagiti gagayim ko, nanang. Ingkay manan uminaw. Saan asyak taggastos? No di kat ni Ricky, taybak ng abarkada mi. Ay na, di ka pa'y laagna kami ti kasta nga aramid mo. Kasanaw no masikugan kan tumanan. Saanan, nanang? Ang ala, da kayo pa'y laang ti makamukin ni baby tarumarakon. Di ka pa'y laagsapul iti panggadam. Tagurnong ka para iti masakbayan ti anak mo. Anya nga'y kumatrabaho ti mastrakak. Katjakmat nakalpas iti panagadal ko. Katbasol mo taday ka mo nag-eskwela. Kan sana bale, tadamot sustento ni baby manipod ki ni Daniel. Si dadaan ni Daniel amang ikalay sa ken ka. Nagruna tadan anak yo. Kapapay ngamin adi mo kayat. Bak nang ti kayat ko apakiasawaan, nanang. Itikas na, nanam ay to ti biyag ko. Oo, di nagpanakupan ti na iro, ti Ricky. Maragsa ka na kanin, tas sinumbatan na ko. Ngamnas ka nga i-break mo, ti ko na boyfriend mo, gardinero. Talagang i-break kon. Nganin, si kaitan ti boyfriend ko. Iso ayam amo na kadagiti datakpin mo, Kaikalay sana kon. Areglado, yam amo kanto, tagkalay satan. Day ta a babae ti ikalay sam apadam nga agbarbar kadala ang ti amona. Mama, ay ayatag ni Vicky. Ay ayatag ni Ricky, madam. Ha! Nagturad ka pa'y lang asumungbat si ka a babae. Nagpuskolkit din ti rupam. Basta, mama, ikalay sak ni Vicky. Saan ang mabalin? Ituloy mo pa'y ti agadal, Ricky. Saan ang mabalin nga agbarbar kadala ti amom? Ituloy ko ti agadal. Basta kalay sa kamin kini Vicky, mama. Saan ang mabalin? Awan ti mapasamak akalay sa. Katsi ka, babae. Saan ka kayat para iti anak ko? O sino ka kumaamay kamang iti pamilyami? Ha? Saan ka akayat para iti anak ko? Agraraman? Kasano day ta, Ricky? Saan nakakayat ni mamam aparakan ka?
Anya nga ron ti serbi ti ayan-ayat ta no kasta. Ituloy talata Sige agden na talatan. Saan mat siguro nga ipalubos ni mamam nga agbisin ka. Iso nga ikan nakalata iti ado a kwartam. Wala. No kasta, agdan natan? Basta ado lakit di ti kwartam iti kasta, saan ta nga agbisin. Matang ako ni tigatas ng diaper ni baby. Kompleton. Nasaya at mat no kasta. Kan adainted ko kan ninanang mga kwarta. Amangan ngamin, no maibos tigatas ni baby. Nasaya at among ti pagrabangan. Vicky, damag ko amakin inom ka lang iti lalaki. Magbalin ka di, nga isardang mo tikas tang aramin mo. Tani baby lang ti asikaswang. Hoy, no di nak ginundawayan idi, awan ko maanak ta ita. Awan ko matipagparpari ko tak ita. Sika tinangawis kanyak idi nga aginom. Kat sika pa'y tinangipamuspusan. Tapno adda mapasamak ka data. Naglastog ka matan nga agsaw iti kasta. Ngam, aklo na ka nagayatak tinapasamak. Gapot ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang ikalaysagan ka. Ha? Di ka pagan ano? Ala, saan ka apilitan no talaga di nakayat? Tinapatag saan mo nga ipaidam kanyak ti anak ta? Di uray alaumpay iti puder mo no kayat mo. Anya? Wan, kasaritak ni nanang, tasikan ti makaamukin ni baby. Danga! Awan na talaga't nasaya ta pa nagpampanunot mao. Linuto ka din ti arak ti utak mo, bikay. Agraman anak mo, may turad mo amayadayukan ka. Saan mo't amayadayo? Tani Daniel timang padakkel. Saan namot nga ipaidam kanyak no bilang? Ay na, Vicky. Diyak mo no apay akasta ti panunot mao. Itadyon ti ubing kini Daniel. Taison ti makaammo amang padakkel. Saan amabalen? Ada akpay mat amang aywan. Isu asaan ko nga itulo. Ricky, nagbayag... Agnesika, taong munagak. Nagpuskol at talaga ti panagrup-rupam si kababae. Tapod no gayam tinamwak nga agnanaod kayo iti daytoy nga apartment. Apay, adda ka di maikontribute mo a pagbayad iti daytoy nga apartment. Pumanaw ka ditoy. Tano saan, paayabak dagiti katulong ko kat isudan ti mangiruwar iti amin akawus mo. Madam. Ha! May sakapay apakpakanak. Sika nga awan serbina a babae. Madam, nagsakit kayo matan ngagsarsarita. Awan maipanakkel mo kada kami a pamilya. Sika, amay salang a disgrasyada a babae, asaan a nakalpas iti panagadal na, gapo iti panagbarbarkada na. Ala, itamat lang, pumanaw kan ditoy, tano saan, sikat ipagbayadak iti daytoy nga apartment. Imbay ditoy ti ina ti simurutam a lalaki. Imbay nagpinagsasawan ditoy. Ha? Naglastog mat dayjay abaketan? Gapu tabak nang dan, kat pagsasawan nakmatan iti makapasair? Husto amin nga imbaganakin ka. Ha? Saan laang ati anak na ti lalaki? Aduda abak nang dita. Ay na, Vicky. Aglimpyo ka kumamatan. Ipamaysamon ti atensyon mo iti anak mo. Likli ka mo ni Ricky. Tasaan asika ti kayat ti ina na amamanugang. Saan ko aliklikan ni Ricky? Ado ti kwarta na dayjay. Naragsak ti biyag ko. Ken nanamayak no ni Ricky ti kadwa. Anya ti ko nam Ricky? Agbiyahe kami na mapa ni Visayas, Vicky. Pimusay ti ama ni mama. Isama pang kami, Jay. Kasta ka di? Kayat ka di asawan da ita nga agnaid kan ijay? Depende. Kung ni mama, ano magusto kay Jay, ijay kami ganon. Di nak marudliwayan nga i-video call Kan pauitan nak iti kwarta. Wen, sige. Mangdamnama ka. Kasta pa nga ron. Bye. Bye, Ricky. Ni Ricky at talaga ti kayat ko. Ngamin,
Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Ururayak lang ti flight ko, amapan ijay Japan. O, di mapan kalat na. Kanayon nak to nga gipawit, para iti anak ta. Rumbang laong Sapay ko ma, tadi mo baybay ti anak ta. Kasano mabaybayan, kat ay aywanan ni nanang. Sige, kat agsingsingpat ka, para iti anak ta. Naimbag man ta nagsublikan manipod abroad, Helen. Juan, nakaurnong akmat iti pagnegosyo. Kat, kumusta kayon ka ni Ricky? Nabayagan ang nag-break kami. Tain sukat nak iti pada da abak nang. Ni Daniel, nakasaritak iti video call iti adak pa iti abroad. Farm gayam ti pagtrab-trabahuan na. Kan, adagayam ang asawa na iti Japan. Ngam, padamot la a Pilipino. Anya ko ma. Ay, sinayang mo ni Daniel. Nasingpat kan nagagat a tao. Adagayam mo ni Daniel manipod Japan. Kadwa na dya asawa na. Nanang. Nakitam ka din, tay impaaramid na abalay da. Ay nanagdakkel. Anya ko ma. No kumakinayat mo idi ang nagkalaysa kayaw, dinasaya at kumatibiyag mo ita. Sa bagay, saan ka amay karikin ni Daniel? Gaputan nagalas ti ugalem. Anya. Sayang. No kumasikat ti asawa ni Daniel, nanam ay kumatibiyag mo. Sika kumati agtaeng ita, iti dayjay nagdakkel abalay. Anya ngay nga round. Awan met amaw. Jay la agsapsapol iti baknang alalaki ti amaw. Hay, husto nanang, sumardang kayon. Nakagatang pa yan ni Daniel iti naglawa a patalon na. Nanang. Naragsak kumatibiyag mo ita, no saan ka nagbalin adang nga. Inyag ko lang dagiti gamit ni Girlie, Vicky. Kan inikakmat ni nanang mo iti kwarta. Para iti daduma amasapsapol ti ubing. Nang runa, kat umadanin ti panag-eskwela na. Nagdakkel ti nagbaliwan ti pamagina. Kit-kita anak matlatan, Vicky. Kumusta kayo iti asawam? Nasaya at babae iti asawa. Man nakaawat, kan nadungo. Iso naragsakak. Kat sa anak ang nagbabawi, anang asawa kan kuana. Nasaya at nga rod no kasta. Ayaw gayam. House blessing mi intun Sabado. Umay kayon to kuma. Umay kami? Okay ka di iti asawam nga umayak. Awan parikot kan kuana. Kaya't nakapaykid ding agbalin a pagayam. Nga mabain laang. Anya? Iso nga umay kayon to. Tayam amok ti asawa kan ka. Nanang, nagdakkel at talaga day ti balay daday niya. Nagpintas ka balay. Ay nangun nga road. Bimaknang ni Daniel. Nanang. Anya, ay ikukuhaan nyo dito iruar. Umunag kayo Adada Daniel, kanti manugang ko, di taunag. As-asi kasun dadagiti daduma asa nga ilida. Kukwa. Ala, umay kayo. Kuyugan kayo, taumunag kayo. Jackie, honey. Iso ni Vicky. Tiin na ni Girlie. Hello, Vicky. Hello. Sige agsarsarita kayo. Tainak kasarita ni Girlie. Kadwanan ni Lola na. Sige, panawan kayo pa dito Napintas ti anak yung ni Daniel. Wan, gaputain malakan niya. Da kami, awan pa'y anak mi. Saan mi pa'y siguro apanawan tapnumadan kami iti anak. Agagat kami amanggad. Tapno at dama kaurnong kami para iti nasayat amasakbayan to. Dagiti agbalin nga anak mi. Kasanon no di kay maipaayan iti anak.
Mangnam na maakamadaan kaming tumatlang iti anak. Kasanon no saan? No saan? Awan mabalin mi. Ngam, saan aday ta ti mamagsina kada kami? Kat agbalin kami lataan na ragsak iti biyag mi. Anya ti kuna? Agayat kaitan kan ni Daniel? Wan Helen, dayta ti marikrik nak ita. Itapay, taadan asawa na? Adda anak mi. Iso ang mabalin nga agawak ni Daniel iti asawa na. Danga! Di ka agar aramid iti parikot. Imbes nga agtultuloy ti sustento ti anak mo, maisardang lakat nga rod, gapo iti kinadangam. Helen, addan asawa ni Daniel. Tinasken, agtultuloy ti sustento ti anak mo. Kasano akon? Tirik na kini Daniel. Ay, di mo man ipakat ti kinaawan panunot mo? Nalabas tamat nga agsasao. Pudnumat. Agtrabaho kakit di na imbag para itinasaya at apanagbiag mo. Naamuak kan ni Helen tinasaom kan kuana. Nga agayat kaitan kanyak. Kat panggap nak nga agawon iti asawa. Ha? Kwa? Vicky, kidawag. Aday ta apanagayat mo kanyak. Kat ibukbuk mo kan ni Girlie. Daniel. Vicky, naragsak kami nga agasawa. Kat diyak kayat amadadaal day ta akinaragsak mi. Ibilang ta kumatitunggal maysa kas nasinged nga agpagayam. Agpatinggala dita. Iti kasta. Agtalinaed, anatalina ay tilinangan tayo. Ipagpagapu tayo kan ni Girlie. Daniel. Napatag kanyak ni Girlie. Gaputa anak ko. Isu akayat ko. Anasaya at ipanaglalangan tayo. Nagsubli da Daniel nga agasawa ija abroad, Mr. Lonely. Nga magtultuloy lata ti sustento na iti anak mi. Nukuma, tanakikallaysak idiken kuana, nalabit anaragsak kumaitan ti biyag ko. Masairak, gaputa na patiglaunay kan kuana ti asawa na. Tuy pagayam mo, Vicky. Agyaman pagayam Vicky iti daytoy apakasaritaam. Saan ada kayo tinaikari iti tunggal may sakin ni Daniel? Ala, agtungpal ka iti balakad na ken ka. Nga agsingsingpet ka para iti anak yo. Pagyamanam launay, tagtultuloy iti sustento ti anak mo manipod iti amana. Ket ising-hasing ko, nga ipamay sampay lang ti atensyon mo iti anak mo. Nang runa, taubing pay. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinaga na Vicky, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Ributazo. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Wendell. Iti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamad nga ibinglay ti padas ko iti biyag. Barang makaipay iti adal kan liwliwa kadag iti padak adumdum ngayon. Bueno papagayam,
Hintay dinggan ti pakasaritaan ni Wendell. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakasukat ka mo at Wendell, iho. At ka di manan setyo itarabi. Wen, mama. Kaya't ang mga no adalam dun ti rabi, inton makaawid ang ti balay. Ay naiho, atun ti urnong mo. Ngamawan pa'y matlang ti kayan ayat mo nga aging gaita. Nalabit. Asan pa'y nga ita ti panawan. Tapno madaanak iti kayan ayat, mama. Sa nabali. Ubingak pa iti tawon ko 29. Sa bagay magkiti, iho. Sige, mama. Mapaanakon. Amangan lumala daw. Ala, agan anad ka akanayo, Wendell, iho. Agyaman ak, mama. Sanda ko nga urayan. Adamat tulbat ko dito balay. Ado dagiti nagbuyay ti dayto a concert tayo, pari Wendell. Takasano, mayatmet ngamin ti panagkanta tayo. Uwin nga rod. Ken rumbeng lang asay-saya atan tayo ti performance tayo. Tapno adulat tayo umay agbuya. Nukas tayo nga damaangay a concert. Uwan na. Amon pari Wendell. Sikat ti kapintasan iti boses kada tayo. Anya, pare Mario. Iti day tatawan mo, awan pa'y lahan ka ayan ayat mo. Saan pa nga ita ti panood na, pare? Agawit tayo kitin. Parbangonan. Imunan na kiti daduma kakadwa tayo iti banda. Okay. Aglugan ta iti motor ko. Di mo mat ngamin inala tinapintas alugan mo. Sana bali na, tadamot ti motor mo apagluganan ta. Manong Wendell, atuyan ti kapem. Agkape ka pa lang, kabayatan ti panagluto mi kan ni mama iti armusar. Agyaman na ka, Angela ading ko. Sige, idisumlatan di talamisan. Kumusta gayam ti concert yo iti rabii? Pasensya kan ha? Sa anak-anak kabuya, gapot ta makumi-kumak ita iti trabaho. Okay lang, Met. Maitlat ha. Adumot dagiti may nagbuya. Manong, adun ti urnong mo. Gapot ta sikat ka asinger. Kanayon nga ayabanda kayo kadagiti okasyon. Awan ka diti planong amang asawa? Kasano ko maamang asawa ak ngay. Ket awan pa'y mat kaayan ayat ko. Wen nga rod. Apay nga manong. Nagadumat di dagiti babae nga agkurso na dalaunay kan ka. Diyan ka mo ading ko. Kasla sa anak a kontento iti nagteng ko ita. Kasla da sapsapulag iti biyag ko. Angem jakmut may baga. Anya? Anya kumatay tangay? No amerisen? At daaminan kan ka? Nagan? Kwarta? Kan adomat ti papagayam mo? Basta jak may baga no anya talaga ti sapsapulag ading ko. Nalamit. Masapulak tumat lang. Intundumteng ti umno a panawen. Well, I know it's the kind of place I hope I didn't wake you. Ay na, itay ka pa yasap-sapulan, Wendell, iho. Ada ka matlagayam dito'y hartiin ngagkangkanta. Umadanay nga minan ti concert mi. Eso nga agpraktisak, mama. Kastagayam. Mabalinta ka ditag sarita, ure apagpiit lang, iho. Wala, mama. Madamdaman ton nga ituloy ko ti agpraktis. Anyat pagsaritaan tayo. Nasa ungamin ti kapsat mo kanya. Anay bagam kan ko ana, nga da ka no sapsapulam iti biyag. Ngam di mo mat maibaga. Pud mo dayta, mama. Adda ba nag-asap-sapulak? Ang jak maibaga nun niya dayta. Kahit dayta ita ti kayat ko aduktalan. Sika lang ti makasumbat iti dayta, iho. Ala, sapay la ko mga rod, tamatakwatam no anyaman dayta. Ala, panawan ka nga rodan dito'y. Ituloy mo ang tiag-practice. Ada na giti order tayo amakan, pare Mario. Manganta, kabayatan ti panagsarita ta. Ay kato na, pare Wendell. Aguri ka. Apay ka di lahat nga nawis nak amangan iti dayto a restaurant.
Kaya't ko kami napagsaritaan tati umadani man na concert tayo, pare. Big event da ito eh. Iso masapol nga practice tayo sakbay ti concert. Ang maguray ka man. Madlaw nga da pa kaririwo ka ma. Anya ka di data? Jak maawatan ti bagi, pare. O apay akas ti marikrik na kita. Kasla da ba nagkasapsapulag? Ang jak mat maibaga, no anya? Anya? Anya pa ilang ti sapulam. Bak nang kayo lang arudan. Sikat ka pa'y asinger. Nagan kan kinabak nang adaking kaaminan. Diyan mo? Basta kasta ti marikrik na kita, pare Mario. Wano, makas asawa kan pare. Agaram kang aminan. Nagado ababalasang ti agustukin ka. Tilay bagbagammat. Ang kinapudno na. Talaga adyak may baga. Noon niya abanag ti sapsapulat itibiyag ko. Ala. San pa'y lang na ito abanag ti pagsaritaan ta? Tikit di maipapan iti umadanin a concert tayo ti pagsaritaan ta. Wow! Nagtaer ka talaga, Manong Wendell. Adda ka di manen concert yo ita, iho. Ada mama. Iso anak karubuhat akon. Aramatek tilugan ko. Gabuta, medyo adayo ti pagkantaan mi ita. Iho, adun ti ornong mo. Ang may mayat kuman, wadan bukod mo a pamilya. Nga iso ti pangisagutam kadag ita. Wenmat ngamin ngagpaiso, Manong Wendell. Mangsapol kan iti babae nga ayatam. Tapno maadaan kamatan iti pamilya. Da kayo So tilandak manan. O sige, mapanak manlangan. Sige, Manong. Agan-anat ka, ha? Katsapay la kuma, tamasara ka mong ti babay, aparakan ka. Talaga nagpintas ti boses mo, pare Wendell. Sikalatan ti kanayon anak kay tuunan ti imatang dagiti tattao. Uy, pare! Apa na kaulolimak ka? Pare Mario, kita ang dahi abalasang, Nagpintasan ka di? Diyan nakatugaw iti dahi banda? Wen. Kaya't ko ama mo dahi abalasan. Dito'y kapaya. Asit gakman. Sa wakas! Pinanan ni Cupido ti pusong pare. Ha? Alang arod, umasidagkan iti dahi abalasan. Mabalin ka diti, makiamamugin ka. Miss Ana Pintas. Da kayo ka ditay may sa asinga, sir. Wen miss. Siya gayam ni Wendell. Sika nga Anyat nagan mo. Siyakmat ni Hazel, sir. Di na kumawagan iti sir, Hazel. Maragsa ka na kamakamamukin ka. Kahit sapay lang kuma. Tagbalinta na singed iti tunggal maysa. Apay kit dinasaan. Wan gayam. Iso ti amak. Lino tinagan na. Iso ti kanayon akad kadwak. No kastoy nga adda papapana. Naragsaka ka makamamu kada kayo. Tatalino. Kasta akmat kan ka, barok. Ket agyaman ak. Gaputa uray no may sa abulsak ti anak ka, Kaya't mulat ti makipagayam kan kuana. Sana ka napili iti agbalin na pagayam ko, tata. Kaya't ko ti anak yo, ngagbalin a pagayam ko. Naimbaga oras mo, mama. Kastamad kan ka, Wendell. Madlaw anak karagragsak ka ita. Uwen, mama. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko ita. Gaputan na sarakak mutlaang ti banag, anabayagan asap sa pulak iti biyag ko. Ti banag, apakakontentuak. Anya ti kayat mo asawan, iho. Mama, nasaraka kong ti babae anakariknak iti napudno ngayat. Talaga, iho. Ay nanasayaan nga rin do kasta. Anya ti planom ita. Planok tagdaton ka ni Hazel, mama. Angam sapay lang ko, ma. Tasandak akagura. No ibagak amay sa bulsak, ti babae anakariknak iti pudno nga ayat.
Awan parikot iti dayta, iho. Tinapata kad naragsak ka iti dayta banag. Kan basta lakit dinasaya at dayta babae. Saan kaminto ako montra iti kapsat mo, iho? Agyaman na, mama. Ala, agdaton ka nga rod kini Hazel. Kat sapay la kuma, tamayat na kama. Uwan, mama. Kat agyaman ang itipan nakaawat yun. Naimbag nga orasyon, tata. Mabalin ka niya sa rungkarak ni Hazel? Ala, sumrak ka, baraw ka. Sige, agtugaw ka. Agyaman ako na tata. Ada ka din ni Hazel? Kaya't ko kumasa rungkaran ti anak yo. Ada iti silid na, baraw ka. Ang sakbay nga agsarita kayaw. Ada ko makayat ko adamagan kan ka. Ha? Anya day tata? Barawk. Agayat ka kade kan ni Hazel nga anak ko? Diyak ilibak, tata. Napudno ti panagayat ang marikriknak para iti anak yo. Kahit sabay la ko ma. Tadapan na kay karik iti puso na. Nga uray, may sa abulsak ti anak ko? Kasta ka de? Uwen, tata. Saan ati kurang iti kinatao na ti makalapad iti napudno ang panagayat ko? Sapay la ko ma. Tamamati kayo kanyak, tata. Agtalakakan ka, barok. Katsapay la ko mga raod. Tanapudno ka kadagita nga ibagbagam kanyak ita. Diyak ngamin kayat amasaktan ti anak ko. Itinagan ni Ayat. Kumusta ka, Hazel? Nasaya ataklat tamat, Wendell. Unay daytan, kumusta anak manan. Idinto ta nagtenten next talaitan. Kailiw ka nga minadagos. Ada ka manapatag nga ibagakan ka. Ang sapay la ko nga, di nakagura. Anya nga min dayta, ibagam lata Sana kung nagpalpalikaw pa'y. Agayatakan ka. Katsapay la ko ma, tamamati ka iti dayta. Anya, agayat ka kanya. Itilaksid ti ka sa saad ko. May saak abulsak, Wendell. Awan anyaman na kanyak dayta. Uray kasta ti kasasad mo. Sikat ti babae, anakariknak, itinapudno panagayat. Sikat ti nabayagan na sapsapulag. Amang kumpleto iti biyag ko. Nagtanong ka, Wendell. Nadarisay ti panagayat mo. Gaputa inayat naklat nga oray may saak abulsak. Idinto ta nagbak ng ti pamilyayo. Kan may sa, sikat ka pa'y asinga. Kas na ipagakon, awan anyaman na kanyak, nga uray asino ka pa'y. Basta'y ayatan kay tinapudno. Agyaman nakarod no kasta, Wendell. Nakaragragsakak. Kinapudno na. Idi pa'y ladamo ang agam-amok na. At dan ayat anarik nakpanakin ka. Anya? Wendell. Ay ayatan ka matunay. Katsapay lang ko nga. Tasaan kantong agbalbaliw. Agyamanak, tay naklon mo ti panagayat ko. Kaya't kung iti kabiitan na panawan, agkalaysatan. Sikat ti makaamo, Wendell. Sumursuro taklat tay ti kayat mo. Katsapay lang ko nga. Tadi kanto agbalbaliw. Ulay tagtagkarigan ka. Pulos ajak to agbaliw. Gaputay ayatan ka unay. Nukasta, kayan ayat mo ni Hazel, iho. Uwen, mama. Kaya't kung agkalaysa kami iti kabitan na panawan. Sigurado ka iti dayta, iho. Uwen, mama. Sapay lang ko, ma. Tamawatan dak. Awan parikot kada kami iti kapsat mo.
Kanayon kami ang nakasuportakan ka, gapo ta ipatpatagda ka. Agyaman ako na, mama. Sige nga, Rod. Asikaswa kung ti panagkalay sa amin ka ni Hazel. Sige nga, Rod, iho. Kati bagamlat tanoan niya ti maitulong mi, iti kapsat mo. Nakaragragsakak. Gaputa ka dua ka itang nagpaspasyar dito parke. Hazel. Ken may sa. Nakaragragsakak. Gaputa umadanin ti panagkalay sa ta. Wala siya, Wendell. Ngam sayang lang. Gaputa siyak makita ti aglawlaw. Sana balen. Oray saan mo ang makita ti aglawlaw mo? Ikarik. Nga oray sa di naman napapanam. Kat, siyak ti agbalin apan nakamatam. Agyaman na, Wendell. Katsapay na ko, ma. Tadi kanto agbaliw kanya. Santo Apolos. Ket ulit-ulitek nga ikarikan ka dita. Agyaman na iti Diyos. Gaputa impaay na ka kanya. Kasta agmat. Ala, umaygan. Ituloy tati agpasyal. Madlaw abisi ka ita, pare. Apay, talaga desidido ka namang ikalay sa kini Hazel? Wen pare, ket si kanto ko matikang runa na bisita mi, ha? Ay, katuan na, pare. Ket, dayawan ka. Inayat mo ni Hazel itinapudno. Itilaksid ti kasasaad na. Ala, kablaawan kayo iti umadanin na panagkalay sayo. Nasaya at si marungkar ka dito'y balay, barawk. Adaman damagakan ka. Anya day ta, tata? Kaya't ko kumapan kain. Nusaan kanto nga ta, nga agbabawi ang mga asawa iti anak ko. Santo Apolos, tata. Gaputan na pudnuak iti anak yo. Ket ikarik. Anihisin laang ti ayatag iti tungpal biyag. Agyaman ak nga rugno kasta, barok. Ket bindisyonan ti Diyos, ti buklen yu a pamilya iti anak ko. Agyaman ak, iti pamindisyon nyo kada kami, tatang. Ita, umadanin ti kalay sami kini Hazel, Mr. Lonely. Nakaragragsakak gaputan ni Hazel ti makatuluyan. Ket pagyamanak met, gaputan ni Hazel ti impay ti apo akatakunay-nay ko iti biyak. Kastain ket agyaman na. Tuy pagayam mo, Wendell. Wendell pagayam ko talaga ang nabilig ni Ayas. Ado dagiti pambanag nga imposible iti panagkita ti sabali, nga imposible iti mismo ang masagnan. Ket dayawan ka, gapo ta inayat mulatan ni Hazel iti laksid, ti pakapilawan na. Ala, idawdawat ko ti agtultuloy a kinaragsakyo. Bueno, papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni patulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Wendell, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.